Shwmae sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno mi yn y fideo hwn. Mae'r hyn yn parhad o'r fideo olaf ynglyn at sut i datblygu trwy defnyddio y ieithoedd codio JavaScript, HTML ac CSS i datblygu y sgrinarbedawr sydd yn gallu cynorthwyo'r dysgwyr gyda dysgu geirfa. Y syniad o'r sgrinarbedawr hwn yw i arddangos y geri yn y geirfa yn rhyw fath o'r symudiad cylchoedd sydd yn hamddenol, ac fel sgrinarbedawr mae'n ein gallu yn rhedeg yn anfedrol, enghraifft fel fideo oddi wrth YouTube neu fel tudalen HTML ar y cyfrifiadur. Yn yr fideo olaf, rydyn ni wedi cyrraedd hyd at yr cyfnod lle fel ydych chi'n gallu gweld ar y ochr dde, yma'r rhesau yn gallu ymgylchu o gwmpas ar y tudalen ar y poriwr. Felly dwi'n meddwl y cam nesaf yw i wneud yr app hwn yn edrych yn fwy fel sgrinarbedawr, sef gyda lliwiau sydd yn fwy ymlaciadol ac yn hamddenol yn ei ddemliadau. Felly, hefyd ynglyn at y symudiad o testunau, yn gyntaf, wy'n meddwl, mae'r hyn yn angen i fod yn ychydig yn fwy bwriadoliedig, achos dwi'n demlo ar y foment, maen nhw'n ddim yn ymboddi o gwmpas yr dudalen yn ychydig yn diamganiedig. Felly, ydyn ni'n gallu gwellhau y symudiadau o'r testunau? Wel, gawn ni'n gweld. Wel, dyma'r ardal yn y cod sydd yn gosodi yr symudiadau o'r testunau, ac dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu rhoi ychydig fwy o'r gyfarwyddiadau yno fe. Enghraifft, os rydyn ni'n dadansoddi yr llewllad oddi wrth y gwelod ar yr cyfnodau o 50% ac hefyd 60%, maen nhw'n yn 90% oddi wrth y gwelod ar gyfer y ddau gyfnodau, ac dwi'n meddwl mae'r hyn sydd yn achosi yr testunau i casglu ar y brigfan yma ac i edrych yn ychydig yn dryslyd. Felly, fan yma, sef o gwmpas yr ardal ar yr gornel yr ochr de brig, dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu mewn ysod mwy o gyfnodau yno fe rhwng yr 60% a 75% i gyffodi mas yr edrychiad o'r destunau yn yr ardal ac hefyd y cyfnodau hyn. Na'r, yn y cod ar gyfer y CSS, dyn wedi mewn ysodwy y cyfnodau ar gyfer yr 55% ac hefyd y 62 ac hefyd 68% o'r anymeddiad gyda'r amniwadau yn y gosodadau o'r llewllad i'r chwith ac hefyd oddi wrth yr gwelod i ymgeisio i dynnu y destunau i'r llewllad o'r dudalen sydd yn ychydig yn fwy canoledig, ac hefyd ar y gyfnod o'r 62%. Dwi'n oll yn ysmwyth yn cynyddu y maint o'r destun i 250% i gwneud y destun hyn yn fwy amlwg. Felly, beth ydy'r cynlluniad? Wel, os ydyn nawr yn yllu byffel fel hyn, ac wedyn yn Llandyblaid dudalen, ac cawn ni'n gweld. Nawr, dwi'n yn temlo mae'r effaith yn llawer gwell, achos nawr mae'r destun yn pwyslais hunain yn y canol o'r dudalen, ac dwi'n meddwl be fydd hyn yn gallu cynorthwyo y dysgwr i gofio y geri yn ychydig yn well nag o'r blaen. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i amnewid yr fath wyneb o'r destun pan
rydyn yn cyrraedd hyd at yr uchaf pwynt o'r amgylchiad, sef y cyfnod o 62% i wneud yr destun yn drwm, i wneud fe yn ymlygaf. Felly nawr, ar y cyfnod o 62%, dyn wedi gwneud yr prydeledd o'r pwyster yr fathwyneb i fod yn bethgar ac yn uniongyrchol cyn hynny ac wedi hynny i wneud nhw yn arferol ar gyfer dim ond ychydig o unedau i wneud y testun o ddeutu y gyfnod o 62% i edrych yn tra ymlygach. Felly nawr, os ydyn yn equip y ffeil ac yn Llandydebri fel hyn, beth ydy'r canlyniad? Felly, dwi'n teimlo mae'r canlyniad yn effeithiol iawn. Nawr, dwi'n meddwl y cem nesaf yw i newid y lliw o'r cefndir ac hefyd y lliwiau o'r destunau, achos os mae hyn yn sgrinarbedawr, mae angen y lliwiau i fod yn hamddenol ac yn ymlacadol. Felly gyda lliwiau yn dywych yn ytrach na goleuedig. Felly ar gyfer hyn dwi'n mynd i mynosod yr gosodiadau ar gyfer yr cwrdd o tudalen i animeiddio ei lliwiau. Fan yma ar y llinell 3 dwi'n wedi ambenodi yr prydeledd o'r dosbarth i fod yn y dosbarth XLS corff fel hyn, ac nawr bydd angen i diffinio y gosodiadau ar gyfer yr dosbarth yma fel hyn. Felly, fel arfer, yn yr XLS ar gyfer yr enw o'r dosbarth, mae angen hyn i dechrau gyda'r arwyddnod llawn a dalnod yn y diffiniadau ar gyfer yr dosbarth. Felly, XLS, corff, ac wedyn yr cyrliog rhanfachau, ac wedyn rydyn ni'n i mynosod yr animeiddiad newydd, sydd gyda'r enw newid lliwiau. Ac rydyn ni'n gallu penodi yr parhad o pob un animeiddiad i fod i barhau hyd at 20 eiliad, ac ar gyfer newidau i fod yn llinellog, ac ar gyfer yr rhediad o'r animeiddiad i fod yn anfedrol, sef pan mae'r 20 eiliad wedi gyflawni ar gyfer yr holl doleniad i dechrau unwaith eto. A dyna'r i gyd ar gyfer y corff yn yr gosodiadau ar gyfer yr dosbarth. Felly nawr mae angen i ni i diffinio neu creu y corff tarddiad ar gyfer yr animeiddiad sydd yn galw newid lliwiau, ac dwi'n mynd i amnewid yr enw i newid lliwiau cefndir fel hyn. Ac yn gyntaf mae angen i ni i dechrau yr ffwythiant, fel rydyn ni'n gallu dweud, ar gyfer yr animeiddiad hyn i dechrau gyda'r awyrthnod am neu at, ac wedyn yr fframau allwedd, ac wedyn yr enw o'r ffwythiant animeiddiad, sef newid lliwiau cefndir, ac wedyn yr cyrliog cymrachu fel hyn. Nawr, rydyn ni'n angen i diffinio y gosodiau ar gyfer yr dechreuad ac hefyd yr derfyniad o'r animeiddiad, sef cyfnodau o'r dyddym y cant ac hefyd y cant fel hyn. Felly rydyn ni'n gallu dweud mae angen yr lliw
o'r gefndir I fod rhywbeth fel hyn, sef yn glas dywyll ac ar hanner pwynt o'r animeiddiad, sef hanner y cant. Mae angen y lliw o'r gefndir I fod yn hollol ddu. Oherwydd mae'r lliw y testunau yn ddu, fe bydd hynny yn diflannu os mae'r gefndir yn mynd yn ddu. Felly nawr mae angen I ni I newid lliw o'r testunau ac ar gyfer hyn rydyn ni'n yn gallu mewn nosod animeiddiad ychwanegol i'r un sydd yn cyfredol trwy defnyddio yr awyrnod a talnod. Felly fan yma ar llinell 16 rydyn ni'n gallu mewn nosod yr atalnod ac wedyn yr enw o'r animeiddiad, sef rhywbeth fel newid lliwiau testyn ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn yn parhau am rhywbeth fel 6.5 eiliad achos mae angen ni I wneud yr patrwm o'r ymgylchiad yn gyntaf yr symudiad o testyn gyda'r newidau yn y lliwiau o'r testyn I fod allan o cam gyda'i gilydd neu allan o camrau gyda'i gilydd. Os ydyn ni'n enghraifft yn mewn ysod y 20 eiliad ar gyfer symud o gwmpas ac wedyn y 10 eiliad ar gyfer y newid lliwiau testyn, fe fydd yr 20 eiliad yn cael ei rhannwyd hollol yn lan gyda'r 10 eiliad gyda'r dim ond enghraifft yr 1-2 liwiau yn cyfnewid pob un ymgylchiad neu pob 2 ymgylchiad ond yn ytrach os ydyn ni'n yn penodi rhyw fath o'r gwerth sydd nid mewn camrau gyda'r 20 eiliad enghraifft rhywbeth sydd yn rhannu yn lan fel 6.5 fe byddai hyn yn creu y cyfle ar gyfer pob un fath o lliwiau I arddangos. Dyna y rheswm pam dwi'n yn defnyddio gwerth 65 un sydd mor aneuorol gymhorol I rhywbeth fel 10 eiliad. Wedyn mae angen I ni I defnyddio fodd o'r animeiddiad I fod yn llinellog ac wedyn mae angen yr animeiddiad hyn I fod yn enfedrol fel hyn. Felly nawr rydyn ni'n gallu creu y ffwthiant neu y fframiau allwedd ar gyfer yr animeiddiad gyda'r enw newid lliwiau testyn. Felly, enghraifft ar y dechreuad ac hefyd yr gorffen o'r animeiddiad rydyn ni'n gallu penodi yr lliw I fod rhywbeth fel golau glas fel hyn ac wedyn y trydydd ffordd yn yr animeiddiad mae hyn yn gallu fod enghraifft yn golau goch ac wedyn y 2 trydydd ffordd mae hyn yn gallu fod yn golau gwerth fel hyn. Felly nawr, os rydyn yn ychydig ffeil ac yn Llanderdyfred dalen, beth ydy'r canlyniad fel cawn ni gweld? Wel, mae'r hyn yn edrych yn aneuorol iawn
ac os rydyn ni'n edrych yn yr cod, mae gyda ni yr cam syslaffiad ar y llinell 10, a dwi'n meddwl dyma'r rheswm pam mae'r dudalen yn edrych yn aneuarol. Felly os rydyn ni'n cywiro hyn, ac wedyn yn Llandadebryd dudalen, nawr mae'r cefndir wedi troi I diwych, a dyma'r destun gyntaf. Ac dwi'n teimlo mae'r hyn yn ychydig yn fwy effeithiol. Felly, y cam nesaf yw, dwi'n meddwl, pan mae'r pob un destun yn cyrraedd hyd at y uchafbwynt o'r ymgylchiad I enghraifft I rhoi rhyw fath o gefndir I cadw mas y destunau sydd tu ôl iddo fe I gwneud y testun sydd ar y uchafbwynt yn edrych yn fwy amlwg. Ond wedi dweud hynny, os ydyn eisiau I defnyddio y gefndir o'r destun I guddio mas y destun sydd yn tu ôl i'r destun ar yr uchafbwynt, yn ytrach na defnyddio'r prydoledd o'r lliw gefndir, mae'r hyn yn fwy berthnasol i'r prydoledd o'r afloeder neu'r andryloeder. Felly, os ydyn yn cadw ar yr uchafbwynt sef y cyfnod 62% yr andryloeder o'r 1 sef yn llawn andryloedd, ac wedyn I lleihau gwerthau yn y cyfnodau eraill, fel hyn, nawr ar y dechreuad a hefyd y gorffennad o'r pwp cyll o'r animeddiad, mae'r andryloeder neu'r afloeder yn hollol diddim, ac wedyn pan rydyn yn dynesu hyd at yr uchafbwynt o 62%, mae'r hyn yn cynyddu I 0.5 ac wedyn 0.7 ac wedyn 0.8 ac ar ôl uchafbwynt mae'r hyn yn lleihau unwaith eto i'r 0.8 ac wedyn 0.7. Felly os ydyn nawr yn Llandadebryd dudalen, beth sy'n digwydd? Wel, ar y foment, does dim unrhyw gwahaniaeth. Dwi'n meddwl achos does dim unrhyw lliw penodedig ar gyfer y cefndir, felly mae angen I ni wneud hyn hefyd. Felly rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r animediad ar gyfer yr newidiadau o lliwiau yn y destunau fan yma yn yr animediad o'r enw newid lliwiau destun. Felly, pan mae'r animediad yn dechrau neu yn gorffen, fe all yr lliw cefndir I fod yn hollol du, fel hyn. A phan rydyn ni'n cyrraedd hyd at enghraifft yr hanner pwynt, mae'r hyn yn gallu fod yn las diwych, fel hyn. Felly, nawr, os ydyn yn chyfo ffeil ac yn dydyblu a dudalen, nawr, os ydych chi'n gallu sylwi, pan mae'r destun cyrraedd hyd at y uchafbwynt o'r amgylchiad, mae'r cefndir nawr yn cuddio mas yr destunau sydd yn tu ôl iddo fe. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn yn gweithio yn weddol iawn, ond nawr dwi'n teimlo mae'r destunau gyda'r cefndir yn edrych yn ychydig yn rhy petrial, felly rydyn yn gallu datrys hyn trwy'r gosod yr
gosodiadau ar gyfer yr lled ymyl ar gyfer yr destunau fel hyn. Dyma'r lled ymyl I fod yn enghraifft 10 pixel ac wedyn bwmbos I fod rhywbeth fel 5 pixel ac hefyd rydyn yn gallu penodi yr radiws o'r ffin I fod rhywbeth fel 10 pixel neu 20 pixel. Nawr, os ydyn yn ychyb y ffeil ac yn llawn y debri, nawr mae'r ymylon o destunau ac hefyd yr cefndir o destunau yn edrych yn fwy crwn. Nawr, dwi'n andemlo mae'r sgrinarbedawr hwn yn edrych yn digon da I fewnasod yr geirfa go iawn arno fe, ond dwi'n ddim yn hollol fodlon gyda'r ffurfiadaeth o'r destun. Enghraifft, os ydyn ni'n mynd I edrych ar yr gerau o'r geirfa, mae angen y gair yn pob un doddiad yn y geirfa I fod yn fawr ac diffiniadau I fod yn llai I wneud yr ger o'r doddiad neu eitem yn y geirfa yn amlwg. Felly ar gyfer hyn, yn y rhanbarth sydd yn cynnwys yr llinellau gyda'r y geirfa, rydyn yn gallu troi yr patrwm o'r gwaglau ac wedyn cysylltnod ac wedyn gwaglau I fod dim ond yr blaen slais fel hyn. A dyna ni. Ac nawr, ar y llinell 66, pan ydyn ni'n yn ambenodi pob un llinell I mewn i'r gorchrych ar yr prodeledd HTML mewnol, rydyn yn gallu creu yr cod HTML I darlunio yr ffurfdaeth neu edrychiad o'r destun, fel hyn. Yn gyntaf, dwi'n yn hollti pob un llinell ar y archnod y blaen slais. Wedyn, dwi'n yn menysod y cantaf rhanbarth o'r holltiad I fod I mewn yr tagau ar gyfer y rhychwant gyda'r y dull o'r maint y wyneb fath I fod yn 120 y cant. Ac wedyn, gyda'r ail rhanbarth o'r holltiad, dwi'n yn mynd ysod fe I mewn yn yr tagiau I ffurfiadaethu ef I fod yn gyntaf I mewn ysod y toriad o'r llinell I creu y llinell newydd ac wedyn yn y dull o'r tag rychwant I lleihau y maint o'r destun I fod yn y maint o'r 80 y cant. Ac wedyn ar y llinell 69 I lenwi y prodeledd o'r HTML mewnol yn yr gorchrych o'r rhaniad cyfredol, dwi'n yn cydotodi y dau holltiad gyda'r ei gilydd. Felly nawr, dwi'n wedi achub y ffel, os dwi'n nawr yn llawn y debrid dalen, beth ydy'r canlyniad? Wel, dyma'r negesion gwall ar y llinell 67 oherwydd rydyn ni'n wedi datganu yr amrywolyn a rhanbarthau. Doedd dim angen I ail defnyddio yr awydd air I caniatau neu ymrodi fel hyn.
Felly nawr, os ydyn yn planed debris, felly nawr, dwi'n yn teimlo mae'r hyn yn edrych yn digon da i mewn osod y geirfa go iawn yno fe. Felly ar y ochr dde, dyma'r geirfa go iawn. Felly dwi'n yn gallu dethol yr holl gymwysiad fel hyn, ac wedyn declicio i copio neu i alysgrifio, ac wedyn yn ôl yn y codaddiad, dwi'n yn gallu ei glido mewn fel hyn. Wedi yn gyntaf godynnu mas yr data sydd yn y ffwngri neu lol. Dwi'n gallu declicio ac wedyn glido i mewn. Ac nawr, mae eisoes gyda ni yr awyrthnod blaen slais fel yr gwahanol rhwng y ger ac wedyn y diffiniad, ond ar gyfer pob unrhes mae angen i ni i derbynnu pob unrhes gyda yn gyntaf yr o slais N ar gyfer yr llinell newydd, ac wedyn yr o slais unwaith eto ar gyfer yr cydotodiad neu atodiad yn y llinell i'r llinell nesaf yn y ffeil. A dyna ni. Nawr, os ydyn yn ychyb y ffeil, ac wedyn llaned debris y dudalen fforiwr fel hyn. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn yn gweithio yn eithriadol yn iawn, ac dwi'n meddwl fe fydda hyn yn fy cymothwyo i gofio yr terminoleg arbennig cyfrifiadurol. Fel esbonwyd o'r blaen, mae'n hyn wedi ei codio neu rhaglenwyd i rhedeg yn anfedrol oherwydd pan mae pob un doleniad wedi gorffen, mae'r gwrthrychiau yn y doleniad yn cael ei dileuwyd allan o'r cof. Felly, yn y geirfa hyn, mae'r gyda ni o ddeiti dros 100% o'r eriau gwahanol. Pan mae pob un cyll o'r 50 gair yn cael ei dolenwyd, fe bydd yr holl doleniad yn algychwyn oddi o'r ddechreuad, felly rydyn ni'n gallu rhedeg y sgrinarbedawr hwn am oriau. Felly, gyda hyn, dwi'n meddwl dwi'n yn gallu creu rhyw fath o fideo sydd yn gallu parhau hyd at oriau i weinio fel y sgrinarbedawr. A dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ein darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach, a hwyl.